Jarang-jarang gua manggil lu mama. Geli, geli. Udah, jangan, udah jangan lengge. Ya udah belanja, ayo. Mama, ayo kita lewat yuk. Kenapa, AA? Ya, kita pulang duluan ya, capek. Waduh. Ini anak bongsor amat ini anak. Iya. Ini keluar. Wah, keluarga sehat nih. Udah cek, nggak usah ngomong cek. Ayo Tong, mau kemana lu? Ah! Woi, masa lu panggil Tong? Mukanya tipis. Woi, Dede, ini mah Dede. Aduh, nih bayi sisip. Ini Bang Mandor urusannya. Bang, sini Bang. Tanya, tanya. Ini yang satu gemuk, satu sedang mau kemana, Neng? Mau kemana, Neng? Lu yang ditanya. Bang, saya mau belanja, mau numpang lewat ya? Lewat mah gampang. Ngambil panjang mah kuat, suara habis. Gara-gara 2 malam gua begadang di sini. Kalau boleh gua tahu siapa lu punya nama? Baron, saya punya nama. Oh, Baron. Tujuannya? Dari rumah mau ke pasar. Mau dari pasar mau ke rumah. Sebalik. Yeah. Kebanyakan ngambil pajar nih orang nih. Habis bayarannya nih gua bingung. Bayar pakai apa gua lu nih? Udah yuk kita lewat. Lu boleh lewat kalau ini hari lu duitnya boleh serahin sama gua. Ah, serahkan uang lu. Lu boleh ini hari akad kak. Udah nggak zaman, uang cash mah udah nggak zaman. Pakai apa? Pakai kartu. Bawanya ATM. Kalau lu hari ini hari terpaksa uangnya nggak datang. Stop. Mau kemana? Nggak ada puas-puasnya nih. Antek, antek. Stop, hei. Gue kayak begini gas. Hebat sobat, sudi siapa Anda mau ganggu gue punya perbuatan? Hah? Orang yang lewat dari sini di hari kalau nggak dikasih duitnya terpaksa gua ngorok. Mati. Ya. Cecurut-cecurut pasar. Ai, gua dikatain cecurut. Anak muda. Saya. Lu buka cadar lu kalau memang gue di hari. Ini anak pakai masker, Covid kan udah hilang. Ini anak pakai masker. Nggak kenalan. Jadi gua pikir nih cucu Fir'aun pada sadar selama ini, ternyata makin jadi. Ini anak pakai bajunya sudah pas nih anak merah putih. Orang. Iya, coba gua ngomong pelan-pelan. Bang, gua tanya siapa lu? Abang pengen tahu mas saya? Abang jangan terkejut. Lu bisa ngehalangin perbuatan gua. Oh, wajar Bang. Saya paling nggak bisa ngelihat orang teraniaya. Abang nggak sadar yang abang aniaya adalah siapa? Saudara sendiri Bang. Orang ini siapa yang gua aniaya? Hah? Udah lu jangan ngomong ke bawah. Bang, gue yang sadar, awak gue yang melayang. Abang lihat wajah saya, masih kenal nggak? Mandala. Saya betul. Waduh. Dia lolos ilmu. Hut, ini anak punya ilmu semut kali. Hai Mandala. Saya. Memang lu gua lagi cari. Oh, jebolnya lu dari telaris bersih dari Tuan Depu. Betul. Lu bisa ngemaluin gua. Bang. Lu gua tahu ilmu lu banyak. Betul. Minggir. Lu jangan penghalangin perbuatan. Sekarang begini, jangan sampai permasalahan kita panjang, Bang. Abang sadar nggak selama ini abang yang tindas? Abang selama ini dibutakan harta, tata, jabatan, bahkan uang demi membela Tuan Depu. Lu jangan khotbah. Bang, saya bukan khotbah. Itu udah kerjaan gua. Karena gua makan enak. Bang, percuma bang makan enak, duit banyak, tapi sengsara rakyat kita, Bang. Mandala, lu lebih baik abang kembali ke masyarakat, Bang. Bersatu sama saya. Lu gua tembak lagi kepala lu seperti orang tua lo. Bang, abang bicara ente dulu. Justru otak abang yang gak sadar selama ini. Bang, saya ngajak kebaikan. Kenapa nggak ada salahnya abang bersatu sama saya? Usir bang tuan tanah, Bang. Yang ingin memuaskan. Hei, Mandala. Sadar ucapan lu di dalam berdua. Mandala. Tuan Depu yang ngejamin gua sehari-hari, apa lu yang ngejamin gua? Percuma bang, duit banyak, tapi pikiran gak tenang. Hei, Mandala. Memang lu dah tidak nggak bertulang. Ucap lu gampang. Tuan Depu sehari-hari bini gua lahir dibawa ke mitra. Tuan Depu yang mikirin. Lebih baik abang kembali bersama saya, Bang. Nggak mau lah. Andai kata Tuan Depu diusir, tanggung jawab gua di mana sekarang? Hei! Lu pandang matahari terbenam besok kalau lu sayang sama nyawa lu. Demi saudara saya pribumi orang Betawi. Iya. Saya rela harga mati saya buat Apalagi gua sama Tuan Depuk, karena Tuan Depuk kan jamin gua. Hei Mandala, gua kirim surat ke lu mampus. Tadi yang satu ikat. Diam. Ini kuncinya ada kan lu? Masih kita kalau nggak ada kuncinya gimana kita? Gua kira plastik, gua beneran. Panggil warga nih. Setuju. Ayo udah bawa. Sekarang saya sudah sadar. Ternyata harta bukan di atas segalanya buat saya. Ini semua sampah masyarakat. Bagaimana warga di bawah mereka? Usir. Maluin RT, maluin. Boneka santet. Lu masih mau jadi budak-budak tuan tanah? Hah? Apa ini ikut-ikutan lu? Ini ada apa ini? Woi, udah Pak. Woi, ini. Mandala. Saya masih ingat. Oh tidak Mandala. Mandala, sebenarnya saya sudah sadar. Saya sudah sadar, sebenarnya saya ingin kembali. Siap mau mulangin tanah yang sudah Tuhan rampas. Mandala, demi kebahagiaan warga Indonesia. Ngomong yang benar. Iya. Bukan menir saya. Apa saya mau usir dari kampung sini? Apa mau saya bawa? Hah? Disaksiin sama warga. Laut. Iya. Tar dulu. Ini sampah masyarakat kita usir aja mendingan bang. Iya Mandala dulu, Mandala. Waduh. Udah pagi. Tuhan tolong Tuhan. Tuhan mau sadar. Iya Mandala. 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 Demi kebahagiaan warga Indonesia, saya ingin kembali ke daerah Belanda dan masalah harta yang saya punya akan saya berikan kepada warga Indonesia. Gak bisa begitu. Ayo. Usir. Saya udah kembali, sebenarnya saya sudah sadar. Selama ini saya sudah membantai warga Indonesia. Iya. Iya. Itu sebenarnya kuncinya sudah hilang. Kuncinya sudah hilang. Udah saya buang. Lu sih mau-mauan lu. Ini kita lakukan pulang bertiga. Mandala, saya minta maaf sebelumnya. Masalah harta yang saya punya akan saya berikan kepada kamu semuanya. Ya. Warga tanahnya yang udah dirampas sama tuan tanah. Saksinya Haji Halim. Pak Haji, sudah saya pulangin semua tanah Indonesia di sini. Saya mau kembali saja ke Belanda saya. Saya mau ambil. Buka baju. Kita arak Tuan Depuk malam ini. Tuan nasibnya lagi malang, Tuan. Udah sekarang begini, Mandala. Sekarang bagaimana Bang Laut Bang Jeplek? Ya. Tuan tanah udah nyerah. Dia akan menyerahkan tanah yang selama ini dirampas sudah diambil hak milik warga pribumi. Ya kalau gitu gua berdarah semua ini emang gua salah. Iya. Gua nggak bantu orang-orang dari luar sehingga Makanya, gua pengen makan. dari awal saya sudah katakan. Orang-orang kita lah yang menjadi siap berjanji berjuang sama saya. Iya. Ketika nanti ada orang asing masuk ke tanah ini bumi kita dulu ngomong-ngomong Mandala ini ntar ini ada kuncinya nggak? Nggak tahu saya itu mah. Ini kalau kita pulang berdua-dua, mending kalau diborgol sama yang cakep ya. Saya benar nggak tahu itu kuncinya sama siapa. Ayo kita temuin.